Kompañia operadór telekomunikasaun Telemor, segunda-feira ne'e realiza programa Telemor halo tour ba eskola iha Universidade da Paz, Dili. Serimónia Telemor School Tour ne'e hala'o iha kampus UNPAZ segunda dadeer hodi komemora aniversáriu UNPAZ tinan ne'e. Vise-Reitór Asuntu Kooperasaun Luis Pereira Cardoso hateten, dezde tinan 2009, Universidade da Paz ho Telemor estabelese ona kooperasaun no hatudu rezultadu ne'ebé di'ak. Durante tinan ida ikus, Telemor oferese pulsa gratuita ba dosente, estrutura reitora no funsionáriu sira. Ami halo kedas depois ami 2009 mai to'o agora, i ami parseria, ha'u bele dehan lemtak katak ami parseiru di'ak, i iha programa barak ne'ebé mak sira lori mai, ya, durante tinan ida ami hetan mós pulsa Telemor nian, gratuita, durante tinan ida ba dosente no funsionáriu sira, inklui mós ba estrutura sira hotu, ida-ne'e ami apresia tebes, tanba liuhusi kooperasaun ne'e mak sira fornese ne'e, ami mós uza, ya, internet ba liña universidade nian, internet Telemor nian, i tempu badak ami mós instala fali tan internet iha Likisá ne'ebé seidauk asesu ba internet, fakuldade rua, agríkola, teknolojia agríkola no mós enjeñaria seidauk iha ne'e. Agora daudaun sira mai ne'e sira halo sosializasaun ba sira-nia programa balu. Ne'ebé liuhusi programa ne'e bele ajuda estudante sira atu oinsá mak redús sira-nia kustu ba sosa pulsa ninian. Por ezemplu, sira fó oras ida rua, hanesan ne'e, sira mós fó prezente, sira mós fó SIM card, sé mak iha interese bele, hakarak uza SIM card Telemor, sira bele sosa direta. Hanesan membru Mundu Globál, Telemor kontribui ona ba dezenvolvimentu ho konsiénsia. Telemor kontribui ba investimentu ho rede móvel ba sosiedade no sosiedade rurál. Entretantu, Diretór Jerál Telemor, Guyan Göktuğ hateten, Telemor nu'udar kompañia ida mai husi Vitel Group, halo investimentu setór komunikasaun iha Ázia, Áfrika no Amérika Latina. Telemor nia misaun mak lori servisu dijitál telekomunikasaun ba ema hotu. Prezensa iha Timor-Leste hakarak mós kontinua nafatin lori benefísiu diretamente ba eskola oan sira. Hanesan ita-boot sira hatene katak Telemor nu'udar kompañia ida ne'ebé ke mai husi Vitel Group. Ami halo investimentu iha setór telekomunikasaun, no ami halo investimentu iha Ázia, Áfrika, iha Amérika Latina. Ami-nia misaun maka atu lori servisu dijitál sira, telekomunikasaun ba ema hotu, tanba ne'e maka ami mai Timor-Leste, ami-nia misaun ida-ne'e ami kontinua nafatin, iha Timor-Leste ami hakarak lori benefísiu diretamente ba eskola oan sira, hanesan ita-boot sira hatene, agora ne'e mundu dijitál, mundu dijitál buat hotu la'o iha dijitál, ne'ebé estudante hanesan nasaun futuru, futuru nasaun nian, presiza apoiu ruma husi operadór sira, tanba ne'e maka ohin ami halo eventu ida-ne'e, hodi fó promosaun, bónus boot ba estudante sira, atu sira bele simu bónus ou promosaun husi Telemor, hodi sira bele utiliza ba sira-nia atividade komunikasaun loroloron nian. Ne'ebé Telemor iha Timor-Leste tinan 10 ona, tinan 10 ona ami halo investimentu iha ne'e, ne'ebé ami konsidera estudante hanesan importante liu ba nasaun ida-ne'e, tanba ne'e mak ami fó bónus ou promosaun ne'e ba estudante sira. Ne'ebé ohin organiza eventu iha UNPAZ, objetivu ida-ne'e. Reportajen Celestina Falo, Venícia Martins, Televizaun Timor Post.